Rak rami fanu fapa nan dihlak Bawipa na thluachuah an pe ko na seh. Bulletin cungin caan a hmangmi fanu fapa vialte Bawipa na thluachuah an pe ko na seh. Tuzing caan ah nan sinah chim ka duhmi cu Cathiang ka rak rel colh ko lai i Isaiah a ngan 30, sorry, Isaiah a ngan 40 a hme 28 nak khan ka rak rel lai. Nan hngal lo maw? Nan thei bal lo maw? Bawipa cu zungzal in a hmunmi Pathian a si i amah nih vawlei kha a ser dih. Zeitik hmanh ah a ba bal lo i a thazaang a tlawm bal lo. Ahohmanh nih a lungthin kha an hngal lo. A dermi kha an thazaang a pek hna. A nomi hmanh kha an der tawn i tlangval hmanh kha an ba ko. Sihmanhsehlaw Bawipa aa bochanmi cu thazaang thar an la. Mupi bangin an zuang lai, an tlik tikah an ba lai lo, an kal tik zongah an tha a di lai lo. Bawipa nih thluachuahnak a pek cangmi a bia a thar tein kan rel ṭhan tikah kan dihlak caah Bawipa nih a thar thluachuahnak kan pek piak ko seh. Tuzing ah ka relmi hi Isaiah sinah Pathian nih a hmuhtermi a si. Profet Isaiah hi kum 60 chung Israel ram ah profet a ṭuanmi a si. Israel mi hna ram ai ṭhen hlan ah Israel le Judah hi hmunkhat ah an rak um lio ah profet a rak ṭuanmi pa a si. Kum 60 chung profet a ṭuan. BC 740 in 680 tiang kha profet a ṭuanmi pa a si. Eh, Isaiah cauk khi kan rel tikah a mak tukmi cu a ngan pakhat in 39 tiang hi Pathian cu a dingmi, a thiangmi, a felmi a si caah sual pakhat hmanh a rem lomi si. Hallelujah. Sualnak, dinlonak, ṭhatlonak hi Bawipa he zeitik hmanh um ṭi kho lomi si caah misual paohpaoh hi dan a tatnak hna. Cucu nawlbia nih mi a hruainak hna biakam hlun a hmuhsakmi a si. Biakam hlun hi uk 39 si ve. Cucaah Isaiah a ngan pakhat in 39 tiang hi Pathian dinfelnak le ṭhatnak le minung sual ruang dantatnak, nawlngeihnak thluachuahnak kha Pathian nih a kan hmuhsakmi si ti kha Isaiah cauk kha Bible thiammi hna nih an hmuhmi si. Israel mi kong hi tlawmpal tein ka van chim ta ka duhmi cu Siangpahrang Saul nih hin kum 40 uk hna i cu hnu ah David nih kum 40 uk hna i cu hnu ah Solomon nih kum 40 uk hna i kum 100 le kum 20 hnu ah Israel ram hi ṭhen hnih ai ṭhen. Zei ruang kan ti si ahcun Solomon nih a pa nawl a ngaih lo tikah Pathian nih atu ka chim bantukin Pathian cu a dingmi, a felmi, a thiangmi si ruangah nawl ngaih lonak, din lonak, fel lonak he Pathian kha umṭi khomi si lo caah Israel kha Pathian nih dan a tatnak kan ti ko lai. Cucaah Israel mi hna hi a voikhatnak cu ram aa ṭhen le cangka tein BC 300 le sorry BC 930 ah Solomon pennak cu a dih i cu bak cun pennak kha ai ṭhen i ai ṭhen le cangka tein a rau lo. BC 722 ah Assyria nih Israel ram kha a tok ciammam i Israel cu a tlaih. Sal ah a zuat hna. BC 722 in Israel nih khan Assyria nih Israel kha sal ah a tlaih hna i sal ah an tang dih. Cu bantukin chaklei pennak le thlanglei pennak, Judah pennak le Israel pennak a si. Cu Israel pennak cu Assyria sal ah an tang tlawmpal a rauh hlan ah khin BC 608 a van phak ah Babylon sal ah khan Judah zong kha Babylon sal ah an tang. Judah le bang hi cu voikhat lawng si lo. Bible in voi thum tiang bak sal ah tlaih hna. BC 608 ah voikhat, 597 ah voikhat, 586 ah voikhat. Voi thum tiang Israel Judah mi kha Babylon sal ah tlaih hna. Kha Assyria nih Israel mi kha sal ah a tlaih hna i kum 700 le kum 22 ah. Cu Assyria cu Greek nih a van do i Greek nih vawleicung pumpi kha uk tikah Judah he Israel he vawleicung pumpi kha Greek sal ah an tang dih. Cu Greek pennak cu Medu Persia timi pa nih a van do ṭhan ve i cu Medu Persia pennak chungah vawleicung pumpi kha a tla. Cucu Nebuchadnezzar chan ah Daniel cauk chung fiang tein kan hmuhmi ka si. Cucu Medu Persia cu aho nih dah doh ṭhan? Rome cozah nih a doh ṭhan i Rome cozah nih BC 539 vawlei pumpi kha uk i kan Bawipa Jesuh Khrih a chuah hnu AD 450 60 AD 500 tiang dengmang kha Rome nih Israel hi a panmi hna a si. Hi tuanbia kan theih lo ahcun Isaiah nih zeidah a ṭial duhmi si ti hi kan theithiam lai lo caah khan khakha tuanbia ka chim duhmi si. Bible kan rel tikah, Bible kan zoh tikah aho chan ah dah a chim, aho nih dah a chim, zei ruangah dah a chim, zeitindah a hruai hna timi kha a context kan theih lo si ahcun sermon tikah khin a ping palo kal a fawi te. Hi kan cathiang nih a kan cawnpiakmi si loin kanmah nih kan ruah ning, kanmah nih kan purhdah ning in sermon a fawi te. Cu nih cun Khrihfa nun lamthluan kha a pialpi lengmang mi si. Cucaah tuzing caan ah Isaiah zong cu cu. Israel le Judah ai ṭhen hlan ah kum 80 chung a rak ṭuan lio ah hin ka chim cang bantukin Pathian nawlngaihnak le dinfelnak a si i Isaiah 40 in 55 karlak kha Babylon sal an tan lio chungah Pathian nih Israel mi a hmuhsakmi hna a si. 56 in 66 karlak kha sal an luat hnuah Jerusalem khua an sak hnuah Pathian dinnak le falnak le ṭhatnak kong kha cawnpiakmi a si. Cucaah Isaiah 40 in 66 tiang hi Jesuh Khrih Pathian ve Pathian dawtnak le Jesuh Khrih vel le zaangfahnak thawng in dinnak falnak ṭhatnak ruang si loin Pathian zaangfahnak le sunparnak ruangah kannih cu thiam a comi kan sinak kha a langhtermi a si. Bawipa na sunparnak co ko seh. Cucaah ni nih nangmah le keimah hi nawlbia kan zulh ruang si lo, kan din kan fal kan ṭhat ruang si ti loin Pathian dawtnak thawngin a fapa kha a kan pek i a vel le a zaangfahnak thawngin a sunparnak hrawmmi zungzal nunnak a comi kan si ti kha hika zawn ah hin a kan cawnpiakmi a si. Cucaah Bible kha kan van relmi khan kan hmu ko kha ti. Mino hmanh a nomi hmanh kha an der tawn i zeiti thazaang a ṭhawngmi hmanh kha an tluk caan um tawn. Sihmanhsehlaw a dermi cu Bawipa nih thazaang a pek tawn hna. Zohhmanh, Bawipa ai bochanmi cu mupi bantuk an si ti. Hallelujah. Cucaah tuzing caan ah chim ka duhmi cu Bawipa ai bochanmi cu mupi bantuk an si. A ti caah Khrihfa kan nunnak ah hin zumtu kan si nu kanmah tein kan tlong leng kho lo tinak kha si. Cu Bawipa ai bochanmi hna cu mupi he a tahchun hna caah tuzing ah mupi nun le Khrihfa nun kan ti ko lai. Bawipa ai bochanmi nun le mupi ni cu zei ruang ah dah Bible hin a tahchun thengtheng? Zei ruang dah Isaiah nih a tahchun thengtheng kan ti si ahcun kha sal an tan lan ah Assyria nih tlaih a timh lan lio khan prophet Isaiah kha rak thlah hnawhmi si caah zeitindah ti? Jonathan i a likuk le a ti David i a vainam cu mupi bantukin an khul a rang a ti. Kha Jonathan i a likuk le David i an vainam cu mupi bantukin an khul a rang a ti. Zei ruangah Jonathan le David nih Israel mi Judah mi an huhphenh lai nak rak chimnak a si. I a tang ah van timi cu in zeizong vialte kha tling khitkhet tein a ti nan nei tiang tung ko na tein ngai hmanh zeizong vialte kha tling khitkhet in nan nei tiang tung ko na in Bawipa rian ah khan lunglawm te le thanuam tein nan ṭuan lo caah a ti. Lamhlapi a ummi ram kha ka auh hna lai mupi bantukin rian rangin nan sinah an rak zuang lai i nan neihchiah thilri vialte na chuh hna lai. Nan tar he nan no he an thah dih hna lai i nan ram ah nan saṭhil nan arava vialte kha an tlaih dih hna lai ti. Caan rau hlo ah Moab miphun hna nih Israel mi kha an tlaih an tlaih ciammam hna i sal an zuat hna an thah dih hna. Hika zawn ah timi cu zeizong vialte nan nei ko nain nan dam ko nain nan mitkhua hmu ko nain nan hna a thei ko nain khim ten rawl na ei ko nain lunglawm le thunuam in nan ka thangṭhat lo. Lunglawm le thunuam ten nan ka bia lo. Ṭawan a zah nan ka biak. Zarhpini a si ruang men ah biakinn nan phan. Hawi le kom he ton duh men ah nan rak rami si ko lo maw? Hi te ning ten nan zia nan ṭhinh lo ahcun nan hnipuan nan fanaih nan chawva cawngia sasawh nan rak rat a si ahcun keimah kha lungthin tak ten nan ka biak lo i thanuam te lo lunglawm tein ka rian nan ṭuan lo i zarhpini ah nan ka thangṭhat lo ahcun kan chuh dih hna lai ti kan chuh dih hna lai zeihmanh tang lo in a ti zeiti lamhla pi ah mupi bantukin a khulrangmi minung ka van thlah hna lai ti dawtmi u le nau hna Bawipa rian kan ṭuannak ah Bawipa kan thangṭhatnak ah zarhpini kan i pumhnak hin zeidah kan rat tuzing kan hlathuainak kan chim kha Bawipa sin kan rak rat in Jesuh kan zeizong kan chia kho maw kan thinlung dihlak kan nunnak dihlak kan thazaang dihlak in Bawipa kan thangṭhat taktak maw ti hi Pathian bia kan cawnpiakmi si mupi nih a fal a cawi hna bantuk khan keimah a ka bochanmi keimah sinah thazaang a lami hna cu ka cawi hna lai i mupi nih a fal a zuanpi bantuk khan kan zuanpi ve hna lai ti hallelujah hallelujah Bawipa min thangṭhat si ko seh cucu Bawipa aa bochanmi hna nun a si mupi nun hi Bible ah voi tampi voi hlei hrawng la hrang a lang na tein tampi kan zoh kho lai lo kan kan chim lai lo i Jeremiah 49 a hme paruknak a chimmi ka uar tuk sorry a hme hleiruknak a si rua ka ti Jeremiah 49 a hme hleiruknak sin ka theih zeitindah ti mupi cu thingkung sangpi ah khin bu a tuah i ti van sangpi khin a zuang e a ti lungpang cung thingkung sangpi ah bu a tuah i van sangpi khin a zuang e a ti cucu amah lawng hin amah lawng kan ti tikah anmah mupi miphun amah mupi phun hi lawng khan van sangpi an zuang i an na nuam i hnangam te nan um e a ti dawtmi u le nau hna a sullam cu mu zumhnak ah pumkhat a simi te Hmunkhat te Bawipa thangṭhat ṭi, hmunkhat te a ṭhutdir ṭi, hmunkhat te lunglawm tein Bawipa rian ṭuan ṭi, Bawipa he thinlung khat tein Bawipa thangṭhat ṭi hi a sunglawi tukmi a si. Mupi cu amah phun si lomi langak te hna va dang he cawhpolh a nung duh lomi si ti. Hallelujah. Cu hna pawl he cun zeiti a hlat khawh chungah ai pheu i anmah miphun he simi he lawng khan tlang sangpi cungah lungpang cungah van sangpi an zuang ee ti. Dawtmi u le nau hna, cucu Paul nih a lak i zum lotu he khan zeiti i fonh cet cu tin ṭhu dir hlah u ti. Hallelujah. Ka din lo cun a poi lem lo cu an duh le beer ce ding ko na se e ka ding ve ko lai ti an sinah va ṭhut tling de salo a mi lawng ka ei ko lai ti hrawng hlah mu. Tanghra ka rak on kum ah mino chairman ka rak ṭuan. Zarh thawh ṭhan ning an ni zan lei ah tipil in ve ko nau si tanghra zong kan ong cang chairman zong kan ṭuan ve cang Sunday school zong kan ṭuan ve ko cang kan ti. TABC biakinn nganpi ah Reverend Biak Kam nih tipil a rak kan pek i nazi pathum a si caw zanlei nazi pathum cu tuan tuk si te nazi pali panga hrawng kan lawi le kan tak kan khol kan khol le bungsan ah kan kai i kan van zu cu kan van cai kan hawipa nih ka dua le zureu cu kan ding ti hna la lo ti le zi ah ti le eh tipil me kan in cang i zu fa lawng kan ding hna lai zureu din kha a sual tu kan rak ruah le tipil kan in cang ca zu fa kha cu ding ko na si nu zong nih nau in ṭha lo in din ve ko ai ti hrawng rang khi mu ka chim duhmi cu kha lio tipil ka rak in mi kha a sullam ka rak thei lo ka kum a tling ve cang ti ka dawh rak si cu cu caan nihin ni ah Khrihfa zumhnak kan timi hin cu bantuk kar hlang mi nin tiang kan um ve sual tawn ti kha keimah nunnak zong chim ka duhmi si. Cu ca cun cu bantuk he phun ai khat lomi zumhnak ai khat lomi he khan i cawh cekcuk in um kha Bawipa nih a kan sian lo. Hallelujah. Zumtu mi hna hmun khat te amah thangṭhat ṭi ding le amah he um ṭi ding hi a kan duh piak bikmi a si. Sihmanhsehlaw Pathian kan biaknak ah Bawipa kan thangṭhatnak ah Khrihfabu ah fellowship ah kan ṭhut kan dir tikah hin mu pastor le member hna kan i rem lo i Khrihfa upa le nu upa hna kan i rem lo i mino upa le Khrihfa upa hna kan i rem lo i zarhpini zing ah kan rak rat tik zongah mithmai panh tein nan dam maw Bawipa nih thluachuahnak in pe seh ti um loin i zoh duh setsai lo i chawnh setsai lo hna in kan ṭhut kan dir ahcun zeitik hmanh ah Bawipa ai lawm la lo. Cucu ṭha tein Khrihfabu nih kan theih dingmi a si. Cucu zumtu vialte nih kan theih dingmi a si. Daw tein rem tein zeizong vialte nan nei tiang tung ko nain thluachuahnak kan pek tiang tung ko na tein lunglawm le thanuam tein ka rian nan ṭuan lo timi cu khakha a si. Cucaah Khrihfabu chungah biaknak pakhat chungah kan um tikah hin Bawipa kan thangṭhat tikah hin i dawtnak le i remnak le nuam te lunglawm tein Bawipa na thangṭhat ah kan duhmi a si. Cucaah hin cucu mupi hi a kan tahchunhmi a pakhatnak bik ah timi cu zeitin mupi cu ti a dikmi ruahnak mu Kawl holh cu a hmaan nan ti le a hmaan timi kha Lai holh si lo cu a hmaan tak si ti khi Kawl holh dawh si cu ka duh lo a dik bakmi si a dik tukmi mupi cu a dik bakmi ruahnak a nei mi a hleng bal lo cun lungput a ngeimi a si bantukin fiang tak bakin biakhiahnak a tuahmi si. Hallelujah. Mupi Bawipa ai bochanmi cu a dikmi ruahnak a nei lai i fiang tein a hngalh cangmi ahcun biakhiahnak a tuahmi a si. Cucu Bawipa aa bochanmi hna zumtu nun taktak cu a si. Mupi hi an chimnak ah teh kilometer panga a hlami khi fiang tein a hmuh khawh curcuk phihlik tiang kha a hmuh khawh dih an ti. Cucaah van sangpi um ko nain tlang saupi ah thingkung sangpi um ko nain vawlei ah a vakmi curcuk kha bok vazu tiang kha a hmuh tikah mi khi cu rawl ah a ṭhami si mi khi cu kai ca ei thiang a si timi kha van sangpi in a hmuh tikah khan cucu seh ding le cawi ding ah khan sungphiat chiat a tuah cangmi kha fiang tuk in a hngalhmi sungphiat chiat a tuah cangmi cung khan zeihmanh aa donhter ti lo. A karlak a hlingbur zong um ko seh, a karlak thingkung zong um ko seh, an karlak cu zeitluk hmanh hlah seh, kilometer panga hmanh hlah seh law, mi khi khi zu si, mi khi va si, mi khi ka rawl ca a ṭha tiah fiang tein sungphiat chiat a tuah cang hnu ahcun zeihmanh a kham kho ti lo ee a ti. Dawtmi u nau hna, a sur lam cu mu. Zumtu kar kan hlannak ah, Pathian kan biaknak ah, Mitmuh in hna theihnak in lenglei nomnak le lawmhnak si loin chunglei in Khrih cu a ka khamtu a si. Pathian nih a ka dawt i zingka tu nai mino na hlan sak kha ki pha le ka puan ka chantling ka zoh tikah zei bantuk minung hme ka si. Zingka lunglawm thano te la ka thawhtertu Pathian a si ti. Hallelujah. Cu caan in an nunnak le damnak a ka petu ka Pathian a si. Ti le rawl a ka cawmtu ka Pathian a si. Hi ka angki le ka bawng bia ka petu ka Pathian a si. Amah thangṭhat lo an cu sa kho lo timi thinlung ruahnak he zarhpini zing ah na thawh si ahcun zeihmanh an kham kho lai lo. Hallelujah. Bawipa thangṭhatnak ding caah, Bawipa biaknak ding caah, thawhlawm peknak ding caah, Bawipa tham cu thawhlawm na pekmi hna tham cu fangkhat fang nih fang nga me si ko cu zarh fatin te fang nga te men na rian ko hi fangkhat te men na rian ko hi ka ti zungzal. Nu bu pawl nih fang ṭhuam an van khon le fangkul ca nan pek le fanghra van ka kah nan ti si si lo maw? I tuak hmanh u. Thlakhat chung nu bu nih fangṭhuam an kholhmi ah fangkul ca pek i fanghra ka an ti na kan hmang rih cu. Nikhat ah fangkhat man ei law 30 tal cu na pek ding si. Chungkhar panga kan si ahcun nikhat fangkhat ca kan tuak hmanh ah ti 150 si. Mu cun maw thlakhat ah nu bu nih fangṭhuam an kholhmi ah fangkul ca na pek le fanghra ka an na ti rih. Ka mit muh kutton a si ca mu namah nan si le si lo ka thei lo. Ka chim duhmi cu kan comi thluachuahnak hi rel zia kan thiam si ahcun Bawipa kan i bochan taktak si ahcun amah Bawipa hi tonnak ding ah hin kan karlak ah hin ngaihchiatnak mitthli tlaknak zawtnak fahnak lungretheihnak a caan ah tampi kan tong ko lai. Sihmanhsehlaw cu vitel ti cu fiang tein kan Pathian kha kan hngalh i lungput ṭha le dinnak le felnak he biakhiahnak kan tuah si ahcun Bawipa thang kan ṭhat tikah hin kan i lawm zungzal lai. Bawipa kan biak tikah hin kan hna a ngam lai i a ra lai dingmi thluachuahnak si loin a kan pek ciami thluachuahnak tu kan rel hna lai. Hallelujah! Cucu mupi nun ah kan cawnpiakmi a si. Cucu bak cu kum hlei ni thichuak nun ah hin kan hmuh. A tuanbia kan chim ti lai lo. Kum hlei ni thi a chuak cang a ti, a neihchiah vialte a dih dih cang a ti. Sizung tampi a panh, sibawi tampi a panh hna na ti a dam kho ti lo ee ti. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih nih Bartholomew a damter timi thawng kha a theih. Mi thong nga ngasa pahnih le changreu pathum in mi thong nga rawl a dangh hna ti kha a theih i a zengmi an kal, a pharmi an kal i a dam ti kha a theih tikah ka nu le ka pa, ka u le ka nau hna, Bible ah cun Verona ti si mu, Bible tuanbia, Bible um lo, Verona ti si a tuanbia um ningah ka nu le ka pa nei le chia chaw va zong kan nei ti lo. Cucaah Jesuh Khrih an timi hi kan khua rak rat lai caah ka va chuak ve lai, a puan kital ka tongh si cun ka dam bak lai, ka va tong ve lai a ti. Jesuh sinah ka va kal ve lai, thla ka vai camter ve lai tuanak cun a ti tikah Judah kan phung ah thi a nei liomi kha leng chuah a ngah lo caah Jesuh na ton hlan ah, Jesuh na chawnh hlan ah lung in an chep hna sehlaw te na thi ko lai cu te an ti. A poi lo, ka neihchiah vialte a dih dih cang, vawlei cung sibawi thiam vialte ka fuh panh hna i ka dam khawh ti lo caah thi ding ṭhiamṭhiam ka si. Cu caah cun Jesuh hi ka va ton lai i bia ka va ruah khawh lo zongah, lucung kut chuan i thla ka camh lo zongah, a puan ki te ka va tongh zong ka dam bak lai ti. Hallelujah! Zei ruangah Jesuh a sining pe fiang tuk an hngalh cang cu. Jesuh a ṭhawnnak pei fiang tuk an hngalh cang cu. Cu caah cun ka va ton i a puan ki ka tongh si cun ka dam bak lai timi lungput a nei. Kum 12 thichuak nu Bible tuanbia na chimnak cun ti zeitindah Jesuh kong a theih ti ahcun mi thong nga le ngasa pahnih le changreu in mi thong a rak dang lio na kha mah nga le changreu a neitu kha a ṭa a si tiah Bible tuanbia nih a ṭial. Cu ruangah a ṭa nih a sining vialte a chim tikah khan a tlung a tho tuk. Zeizong vialte tuah khotu Pathian, zeizong vialte hngaltu Pathian pe si cu. Cu Messiah cu ka ton ve hrimhrim lai tiah a thinlung ṭhawng i cun a theihmi kha fiang tuk in a hngalh tikah khan bochannak he a fuh i cu minu nih cun damnak a hmuh ee ti kha fiang tuk in Bible ca kan hmuh. Cu ca Pathian a sining taktak na hngal maw? An dawtnak hi na hngal taktak maw? Khrih nih vailam cung an khamhnak hi na hngal taktak maw? Na cohlang taktak maw? Nihin na comi thluachuahnak hi mi tampi mit pahnih an nei nain khua an hmu lo dakaw. Hna pahnih an nei nain khua an thei lo dakaw. Kut pahnih ke pahnih an nei nain an cawlcang kho lo dakaw. Nihin mit pahnih na hmuhmi, hna pahnih na nei na theih rihmi, na cawlcang khawhmi thluachuahnak let nih comi na si. Hi vialte hi Bawipa ca hmang dingmi kan si. A ra lai dingmi thluachuahnak lawng ma cawn lai ci mu. Bible ah hin mu thluachuah hmuh thluachuah hmuhnak ding timi hi biakam hlun lawnglawng a um. Na fiang ma? Ka nawlbia le ka phunglam kha nan zulh si ahcun thluachuahnak le nunnak nan co lai ti. Cu thluachuahnak lawng te nawr i thluachuahnak ding ca Bawipa na biak si cun nawlbia a kalmi na si. Nawlbia sal ah a tang rihmi na si. Kannih cu zeizong vialte a neitu Khrih kha kan sin a um cang caah hallelujah zumhnak in kar hlangmi kan si. Cucu hmailei a ra lai dingmi na cuanh tikah Jesuh kha cuanh. Na thluachuah vialte na co cangmi kha rel ṭhan. Inn le lo le motor ka thluachuah hmuh te lai ding in thlacam hlah. Ni le puan ṭha hmuh te lai ding Pathian sinah thlacam hlah. Damnak na hmuh te lai ding Bawipa sinah thlacam hlah. Na zawtfah caan ah damnak hmuh ding thlacam hlah. Bawipa ka zawtmi ah hin zeidah na duhnak a si? Bawipa hi zawtnak hi ka ca thihnak si lai lo tiah thlacam. Cucu Bawipa na kan duhpiakmi si kan sau lai ca. Mupi cu a ti a tharmi lawnglawng eimi A thi a chuak cuahmah mi lawng eimi chim duhmi cu amah nih a tlaihmi amah nih a tawnghthammi bak lawnglawng kha a eimi si ee a ti. Kannih Laimi pianthar cu Tuluk thilchuak kan lo tiah an tahchun tawn. Tuluk ka den hna mu. Tuluk ram thilchuak cu sau a daih lo cu. Kan revival zong hi Lai lei ummi lawng te kan si ko lo ar revival dawh kan lawh cu. Khi ka hna usang te ar kha takadak te hong takadak la dawh ka hin nan na rak takadak ve ko cu. Mah ka le ar kha sanghar ni maw an nam uico ni maw nam ati ma ti zong an hngal lo. Arak takadak ve ko. Zan tim ah khi khatol lei uico bu a van ti le khalu lei uico in ka ram a bok ko mi ai hngilh hluahmah mi kha a van ti le bu a ti ve ko zeihmanh zong hmu ve lo. An au ciammam i khalu kha to khalak ti lo. Kha bantuk menmen in pakhat a van dir le music a van that del a van lam ve ti mi hmai kha lo hna kan lam ve. Kanmah nih kan tehmi, kanmah nih kan thinlung a ummi si loin mithmuhnak in na theihnak in cawlcangh hi Bawipa aa bochanmi nun si lo. Bawipa a ṭihmi nun si lo. Mah nih tem ve a hau. Mah nih teh ve a hau. Mah nih kan nun hrimhrim ah khan kan zulh ve hau. Cucu Philippi a ngan pathum a me hlei thum chungah khan hlei nga te ti. Ku le ka nau hna cu thil cu ka phan cang tiah kaa ruat hrimhrim lo eng. Sihmanhsehlaw thil pakhat ka tuahmi cu hnu lei thil kha philh i hmailei thil benh tu kha kai zuam lengmang mi a si ti. Hallelujah. Cu ca a luan ciami caan chungah khan na ngaihchiatnak, na lungretheihnak, na vansannak, na sungh-zatlaknak vialte na kha ruat ti loin Pathian ṭhatnak tu kha zoh law hmailei tu a kal khomi paoh kha kal dingmi kan sinak kha a kan cawnpiakmi si. A aumi sin paoh a au ve, a lammi sin paoh a lam ve. Mah nu na um hleng ṭung lo. Evangelist thiam takmi hong tlung ti lungthawh ngai. Singer pahnih bak a van na hruai ti lungthawh ngai. Atu zan a thawng ṭha chim ca ṭha bak, a hla zong ṭha bak. Khoi na raza ca van chuah tuah ti innka van chuah hlan ah mu. Si lo ma? Tuzan thawng ṭha ca chim bak a ṭha bak si nan van ti le dawh inn leng nan van chuah bak khoi na raza ca van chuah tuah. An ti ko cu ti. Kha nun kha Bawipa a bochanmi nun si lo. Kha nun kha Bawipa he a tlong leng ṭimi nun a si lo. Ka chim cang. Kannih cu miding, miṭha, mifel, nawlbia kan zulh ruang khamhmi kan si lo i thil ṭha a tuah ding tu khamhmi kan si tiah Efesa chung fiang tein a kan chimh. Cu caan nih ni ah na dam rimi, na nun rimi hi Bawipa nih khamh a ka duh ti theih. Bawipa sinah rak kir. Ni na na khamhnak taktak nai fian rih lo si ahcun ni na thi ning lo hell ram ah ka tlang hnga ma ti phunphai na na lung a hrin sual si ahcun atu zing bak hin Bawipa sinah rak kir. Hi vialte Bawipa nangmah nih na rak ka pekmi si mu, na rak ka khamh mu. Ni ni tiang zudin seinak chungin khua ka rak sa nain, ni ni tiang lihchim le hrokhrol in khua ka rak sa nain, ni ni tiang nek neih hna chuan khua ka rak sa nain, ni ni tiang ka nun rihmi hi, ni ni tiang ka dam rihmi hi, ni ni tiang ka cawlcang khawhmi hi ka pa na zaangfahnak ruang lawng rak si mu. Sihmanhsehlaw thil ṭha ka tuah ve khawhnak hnga ding caah ka Bawipa Jesuh Khrih ka ca nunnak na rak pek mu tiah Jesuh sinah van cohlang hmanh. Bawipa aa bochanmi cu zeiti a ṭhawngmi hmanh kha an tlu i tlangval hmanh kha an ba kho. Sihmanhsehlaw Bawipa aa bochanmi cu thazaang thar a pek lengmang hna ti. Hallelujah! Bawipa nih cawisan a kan duh. Kha zeiti mupi cu a pathumnak ah thli a hran tikah a tha a nuam tuk i khua a dawm tikah an rak i tim tuah i a ti. Thlichia le tilet a van thawh bak khan cungah an kai chin lengmang i an thla kha an samh i anmah nih tha chuah ti loin cu thlichia le tilet ahcun thazaang an la i phikphahling hna pelep hna thlichia na choihmi kha an ei hna i an ei hna i cuticun lunglawm tein annih cu an i nuam deuh ti a sang deuh deuh le an i nuam deuh deuh ti si thinphannak um loin si lo maw thlichia kha van a kai deuh deuh le annih cu bawmtu kan nei ti khan thazaang an la deuh deuh he ti a sullam cu dah si nifatin te nangmah le keimah kan nunnak hin mi nih a kan thangchiat caan a tampi lai, mi nih a kan congoih caan a tampi lai. Anih nu anih pa hna cu Khrihfa upa ka ṭuan ti ve, nu upa ka ṭuan hei ti ve, pastor ka ṭuan hei ti ve, a zia le za cu kan hngalh ko mi cu si lo ma? Crusade um paw te te khang khazei po hei lam lamang mi thei chim hei lam lamang kut beng lamang lih chim le thin hoi tung lo si lo ma? Mi nih cun a kan ti ko lai cu. Pakhat nu lebang ca te te khan a tam ning le a rian tuan nak hin hoi ma na rem lo hei ti hrawng hrang mu. Zarhpini poah te te khang phone tung le a rian tuan nak ahcun ho he ma na rem lo hei ti hrawng hrang kha kha bantuk kha na nunnak ah harsatnak tampi lai. Atu ka chimmi Bawipa a bochanmi zumtu mi piangthar ca dawh si cu. Zumtu pakhat na si, Khrih chungah nunnak na nei cangmi na si ahcun cu bantukin lungretheihnak, ngaihchiatnak, soiselnak na ton tikah khan na caah thazaang tu siseh. A luan ciami na nunnak an nan soimi kha aw si maw? Zeidah kai remh dingmi si? Ti tun thazaang na lak lai i a ra lai dingmi na kar hlannak ding tu ah khan Bawipa ṭhatnak tu kha na zoh lai. Bawipa nih an dawtnak tu kha na zoh lai. Cuticun mi nih thangchiatnak le soiselnak kha kan ca ṭhawnnak kan lak i Pathian nih kan neih deuhnak ding ca tu khan kanmah nih thazaang lak zia kan thiam khawhnak kha hi mupi nun ah a kan cawnpiakmi a si. Bawipa ṭhatnak zoh lo ahcun mu minung sinak cun Pathian thangṭhat kho lo ding dirhmun tiangin minung hawi le hmai ah chuak ngam lo ding tiangin si lo maw? Ningzah mualpho kan ton caan, lungretheih vansan kan ton caan, mi nih a kan hngalhpi lomi chunglei in harsatnak ngaihchiatnak kan ton caan a tampi lai. Hi caan zongah hin Pathian vel le zaangfahnak kha na zoh ṭhan lai. Cu chungah cun na lut ṭhan lai. Pathian thinphannak le lungdonghnak vialte kha na chiah ta hna lai. Thazaang thar, ruahnak thar he Pathian sinah kal ṭhan ding hi zeitik paoh ah Pathian nih a kan auh. Retheimi le thilrit mi hna ka sin ah ra tu dinhnak kan pe hna lai titu Pathian kan nei. Cucaah na lungre theih tuk tikah, na van a san tuk tikah na pawngkam mi zoh hna hlah. Ramdang a ummi na u na nau zoh hna hlah. Na nu le na pa na kaltakmi zoh hna hlah. Pathian zoh law ka sin ah ra u, ka sehnam kha bei tu a ka tu Pathian kan nei zungzal, kan paw te um zungzal mi zeitik ah dah ka sin ah nan rat lai tiah khan a kan a hngak zungzal tu Pathian kan nei ti kha hika zawn ah hin van chim ṭhan ka duh. Mupi cu a ti, hmailei caah ralrinnak a nei i timhtuahnak ṭha te a ngeimi si a ti. Hika zawn te hi ka uar taktak mi si. I zumtu phat kan si tikah, Khrihfa phat kan si tikah kannih cu a ra lai dingmi khua tu kha kan cuan a ti cu. Hnulei thil kha philh in hmailei a kar hlan i cucu kan i khamhnak kha zeitik ah dah a phak lai tikah, Jesuh Khrih nih zeitik dah a kan lak lai tikah nga ngai in kan hngak ee a ti. Kan hawipa pakhat nih timi cu Bawi Jesuh ṭum hi kan hngak cio ko le Kawlram i umnak cha cun Malaysia i um zong hi a ṭha deuh ko. Rian kan ṭuan lo zong kan harsat tuk zong hin Jesuh ṭum hngah cio cio si ko le Malaysia um hi a ṭha deuh ti. Malaysia nak zong in ram thum deuh kha a ṭha deuh ṭhiamṭhiam ko. Le vawlei khuasaknak tuntuknak cu Pathian he kan um ṭi i Bawipa he kan ṭhutdir ṭi ahcun vawlei he ai khat dih. Khoika poah an thi an zaw, harsatnak a tlung ko. Ni nih video na hmuh salo maw? Canada ram te hna, American te hna, Russia te hna, Ukraine te hna, Taluk te hna, zeitluk in dah tilian a fat hna. Kawlram ah mi China ram vialte, Iraq ri hrawn vialte salo maw? Vawlei an hnangamnak um lo. Cucaah cun Jesuh ṭum kha kan hngah cio ko caah khan hnangam tein um ding kha a kan forhmi a si. Cucu zeidah chim duhmi? Hmailei kah ca khan ralrinnak kha a kan pekmi si ee ati. Ralring tein timhcia tein um ding kha a kan fial. Mupi cu tlang sangpi ah lungpang cungah thingkung sangpi ah a bu a chuah i a bu hi tat thum in a ser ti. A bu pakhatnak a tang bik cu thing kha a phah phah hna i thing pipi kha thing nge kha a kha hna a phah hna. Mah cungah cun ramro kha a lak hna i ramro kha a phah hna. Cu ramro cungah cun a hmul kha a phah hna i a hmul tete kha a chiah hna. Mah kha cun a ti a ti ti fa a keuh. A fale an hmul a hong colh in a fale tlawmpal te an ka an van an khawh an cawlcangh khawh si cun a hmul vialte kha a thai piak dih hna. Ramro cung chuah a chiah hna. Tlawmpal te a fale an mei hna van cor i an mur hna anmah tein sa a seh piak mi hna nei khawh pah cang si cun thing hnah vialte kha hlonh piak dih hna. Thing nge lawng a chiah cang hna. Mah tikah mupi nih khan mu a fale pawl nih khan an bu chung man huam ti lo. Duhsah te duhsah tein training a pek hna cu hmailei ah anmah tein ralrin khawhnak an thiam khawhnak hnga ding caah, hmailei anmah tein nunzia an thiam khawhnak hnga ding caah khan mupi nih a fale kha ralrin a pek zungzal hna kha. Cuticun an bu kha thing nge lawng a tan tikah khan a pi nih cun a bu kha a hninh piak hna i ti a fale cu ruah lo pi khin vuk ti an tlak tikah khan zuan lawng an ṭha ti lo. An thla an za i an zuang i an zuan khawh lo tikah khan mupi nih a tang in a bawh piak hna i a keng cungah a ṭhutpi hna i a zuanpi hna ee a ti. Cu bantukin Pathian nih zeiti keimah a ka bochanmi cu, keimah a ka ṭihmi cu, keimah thazaang a lami hna cu mupi nih a fale kha a keng cung a bawhter a cawi hna bantukin kan cawi hna lai ee ti. Hallelujah. Cucaah harsatnak, ngaihchiatnak, lungretheihnak, vansannak na ton tikah Pathian sinah thazaang la law hmailei nai timhtuahnak ah khan ralring tein um cia. Vawlei a si, kan harsatnak kan tong lai. Thihnak tiang zong kan phan lai. Zawtnak fahnak te chim hlah. Cucaah cun kha na ton tikah khan Pathian nih an hlattertu a si sualnak kha lo ding caah cu ṭin tein ralrinnak na neih a hau. Nikhat hnu nikhat in Pathian le thazaang thar na hmuh khawh nak ding ca thla zong na cam deuh hau. Nikhat ah voi nga na cam mi kha voi sarih deuh na cam hau. Nikhat ah voi sarih na cam mi kha voi nga deuh na cam hau. Zarhpini ah thawhlawm fang nga na thlak mi kha kumvui ahcun fang hra deuh kha na karh a hau. Khati khan kanmah le kanmah kha ralrinnak kan na lak i defend kan tuah i ralring tein Pathian kan biaknak ding ah hin Bawipa nih a kan duh piak mi a si. A donghnak bik ah mupi cu a tar tikah khan e a ti. A thla kha a zap kho ti lo a cang i a ca ral a si a ti. Lamhla pi a zuang kho ti lo. Cun a hmur kha a tar cang i a hmur nih khan sa kha duh tawk in a seh kho ti lo. A tin kha ai ngerh dih cang caah khan a tin nih sa a ceh kho lo tikah rawl ṭam ti har in lungrethei vansang a um tawn e a ti. Kha tikah khan mupi cu Bible thiam sang hna siseh macun vawlei archaeology pawl an timi cu mupi hi kum 70 tiang a nung kho an ti. Le saram vialte lakah a kum a sau bikmi hi vui sai a si kum 100 tiang a nung kho ti si. Mupi hi kum 70 kum nga tiang a nung i va sawhsawh hi kum riat in kum 20 le kum nga tiang a nung khomi an um an ti. Va vialte fonh in mu. Sinatein oh sorry a kum a sau bikmi hi vui si lo chungchep a si. Chungchep hi kum 100 a nung. Vui hi mupi he na khat i 70 le kum nga hrawng a nung ve ti kha si. Le cu ahcun mupi cu kum 70 le kum nga hrawng a nun tikah kum 60 kum 70 a van si cang cun a tar ve cang i a thla khan duh tawk in a zuang kho ti lo i a hmu ko mi fiang tuk in a hmu ko mi fiang tlaih khawh ding mi zong kha a va zuan tik khan a zuang kho tlai kho ti lo a ke zong na tlaih kho lo tikah rawlṭam te hal i thihnak cha cun a ti i amah le amah kha ai hrem i ti lung ah a va kal i ti mah hlan ah khan a thla kha a hmur in a cuk le a thla a cangmi vialte kha a phuai dih i a thla tharing zong a chuak dih e ti harsatnak a tuar ti cu hnu ah cun a hmur kha he tiah lung ah a ta te a hmur chia kha pok dih ar kan tha a hmur kan hlawh ko nan theih ko ti kha bantuk khan a tin zong kha lung ah he tiah a thek i a tin kha thin chia kha pong dih cucun thisen he harsatnak tuar in mupi nih a nunnak a hman tikah ti lo le rawl lo in a tin le a thla le a hmur a cawlh hlan lo paoh kha ahohmanh nih hmuh lo nak ding tiah thazaang a va la e cuticun caan a hmang tawn e ti a sullam cu zeidah si kannih zong ṭhathnemnak a ngei ti lomi si lo maw kan caah ral a simi kanmah caah ral a kan sertertu Pathian he kan hlatnak ding caah kan nunnak ah a kan dawnkhantu vawlei pumsa duhnak duhfah hakkauhnak zong si ko lai nifatin te Satan hlannak kan tong lai Satan nih kan chungah nifatin te rian a ṭuan peng lai cu vialte hna cu tei si loin a hrial in hrial ding Bawipa nih a kan duhpiakmi si Hawi nih atu ka chim bantukin tahchunhnak ah zu din a kan sawm tikah zu cu kan din lo zongah a mi lawng pe kan ei ko cu ti ki an sin a va kal len ve zong kha lo hoi lo kom kan siang hmai khah lo ding um lo chim duhmi cu kha bantuk a kan hrawkral tu ding mi kan ca san a tlai ti lo mi mupi nih a ca san a tlai ti lo mi a thla le a hmur le a tin vialte a phong dih a hlonh dih bantukin vawlei Pathian he kan tonnak ding caah a kan dawn khantu Pathian he kan tonnak ding caah kan caah san a tlai lomi thil vialte hi kan hlonh thiam dingmi le kan hrial thiam dingmi kha Bawipa nih a kan cawnpiakmi a si. Cun a kan herh lonak hmun ah Salomo va tel pen ve len le va ṭhut va dir le ve len le va um ve len ding kha si lo. Atu ka ti bantukin lungthin khat ruahnak khat te he Bawipa kan thangṭhat ṭi khawh ṭung lo ahcun cu hna sinin chuah i lungthin ai khatmi ruahnak ai khatmi thlarau ah ai lawmmi he hmun khat te um ṭi hi Bawipa nih a kan duhpiakmi cu a si. Caan zei mezat caan karlak ahcun a har ngaimi lo men ko lai. Mupi zong caan zei cu harsa tein a tuar i a hmur a thla tin a colh ṭhan tikah lunglawm tein a nunnak caan a hmang ṭhan tawn ti kha kan hmuh. Bible kan relmi khan zeiti a nomi hmanh kha an tha der tawn i tlangval hmanh kha an ba tawn sihmanhsehlaw Bawipa a bochanmi cu thazaang thar kha an la ee ati. Psalm number 103 nak kha kan rak rel ṭhan hna man lai zoh hmanh u. Maw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat law zeitluk in dah a zaangfahnak a ngeih kha philh hlah. Ka sualnak vialte kha a ka ngaihthiam i ka zawtnak vialte kha a ka damter. Thlan chungin a ka khamh i dawtnak le zaangfahnak in thluachuah a ka pek. Ka nunnak kha thil ṭha in a khahter i cucaah ka no peng i mupi bantukin ka ṭhawng. A bia Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Cucaah na nunnak dihlak in Bawipa thangṭhat. Na thangṭhat tikah zei ruang dah Bawipa cu na thangṭhat lai ti kha na ruah lai. Zei ruangah zeitluk in dah a kan dawt a kan zaangfah ti kha na philh lai lo. Kan sualnak vialte a kan ngaihthiam dih. Thlan chungin a kan chuah. A dawtnak le zaangfahnak nih nifatin te thluachuahnak kan pek. Nangmah hal hau lo kha. Bawipa ma cu ka pe, Bawipa ma cu ka pe, Bawipa cu ka duh ti hau lo. Bawipa nih na herhmi vialte an hngalh dih. Bawipa cu kan ca thil ṭha in a kan khahtertu kan Pathian a si. Bawipa nai bochan i Bawipa sinah thazaang na lak i amah sinah kal na hlan si ahcun na herhmi vialte na nun chung kha thil ṭha nan khahter lai i mupi bantukin a no pengmi an chiah lai ti kha hika Bible cathiang ah kan cawnpiakmi si. Dawtmi zumtu hawi le dawt hna, nifatin te kan nunnak ah mupi bantukin thil zei kong hmanh ah a dikmi a fiangmi Pathian biakhiahnak chungah karhlan ziami thiammi kan si khawhnak kha ding caah le nihin ni ah kan nunnak si loin thluachuah relzia tu kan thiam i a ra lai dingmi khua cuan in ralring tein Satan ral a doh zungzal mi kan si khawh nakhnga Pathian ai bochanmi ṭihzia kan thiam khawh nakhnga a bia kan chimmi Bawipa nih kan dihlak ca thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Amen.